TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituka akabwate togweketa Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Ee aye ogoteba. Kichwa. Nakorire. Aya. Aya tata aye eye nkichwa Ah, kata tata. Omotu bono omotu omotu bono. Oh, ware watari mo ah, Aya. watari mo. Omotu kwani ometa ometa egento nachakanya tomaeti eke ege nkichwa na eye nsimba. Oh, na Omotu. Na maete bono. Tiga Ndabo. mbote ninche bono nakorire inde inde 20 mao. 20. Naikire 20 mao tata. Pesa ne dinga na tom. Tiga egosaria tata 20 inde mao. Aba nabo ne kanisa ai. Inde biao. Nabo ne kanisa ai. Simba. Simba. Oyiete eh oyiete aye. Oyiete chutasi. Oria omongwana. Pesa na tom. Niragire. Yonga yogochi. Kero nagoikire tati nario ogong'ea kwana. Pesa ne yetinga. Beka ngoga. Ati. Igo bano nimbate 20 nabo ngwenda ase omotororo oyomo. Ah beka tata aye. Simba. Igo, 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 eh. Aya nduko. Inki kwarokora ebituma ime? Ah, ebituma ime nakikora yana kidogo ake. Omanyete kokorigete sana. Ninki? Twachitoka ng'ina omogeni oria bicha. Nenche konya naye nkori. Naki ekio nachera mwagosa ayio. Bono. Toratiga, toratiga, tiga amang'ana esibiti ng'o nere. Inche bweka ande, gochaberi more. Ah, gochaberi namotigete iga aria nere naenda iga aria nanyora taiyo. Siro konyora ntware nere. Gekonyerete omogeni oyo. Bono teba. Ningacha nkamarigia timbarochi. Bono omogeni oria Eh. nemekora yarenge. Kumbe nachete Kora inka. naki? Nachete nkaigwa kumbe na omoko abikungu gete bikorwa Saudi Arabia, bigocha iga biang'ainereria ng'aki, abana biteti nabio ng'ina abana, biire abana biachi korera. Tari agwantebeti ng'ina okonyoni orenge. Gose nabo abweke ng'a okanyoni kera egento, lakini teri ng'ina okonyoni orenge mbabwate tu. Bakabwatwa? Ee, Mokana Bana akabwatwa abakungu gose? batano. Omanyete tiakombeka gochia gotebi naki? Oyio tarenge mokago. Ngai kwarusete uniform ende. Naigwe naigwete etaoni iga nakabwatire etaoni yabo ekero aibete omwana. Ekero achete iga egakigwa okanyoni abwate emiaka emenge, naki ekiangete tokomoira, naki ekiatamerete. Igo omosubati oria tarenge oyo o Saudi Arabia. Yaya tarenge oyo o Saudi Arabia, Saudi Arabia mokago taracha Naki sayi. akorete ndakamanya. Gose ne deal bono mwabwate nere bono. Tari deal, inche namonyorete para abwo akaboria okanyoni, na inche nimete okanyoni, aria ibagwekene na abanyerere bonsi barenge. Eh. Nkarora rende tiga ndosie edeal, people yagoirane. Kumbe nemekora yare. Bono aye ogotenena paara iga iga, inche ntire. Ninkomonyora, morangerie ache mokwane nere. Rangeria ache paara iga iga, mokwane. Ekiagera Bochaberi gakomanya amang'ana aya, akobaita mwensi na Ah, Bochaberi namanye gento nki arankorere. Koratiga. Bono iga nkai bagokwana chisemi. Bono iga nime bagokwanera. Kwamwakete ebicha amorore. Nabwate esimiriri ebimambi biria nabogete. Okay, amang'ana aya aro Bochaberi namoikeire. Namoikerete. Gose naki nachera. Omanyete omwanchi gwantebirie bobe, lakini ekero Nimete. mokwarire naki kwandora mpaka Yaya omanyete nonye ekero naigwete eng'ana eyio by the way nagechire nkaboria nyarinda nyarinda omosike bwesigete, nere ogokora ebinto binga buna ebi lakini ngateba ng'a haiwezekani hii ni kuekelewa lakini let a bygone be bygone. Ayio naye naigwete lakini just forgive me. Naende gaki koranche. Tande nonya rituko erimo orore mama omanye kogenda esabari. Bono omanyete omochando nori ng'a monto ng'ende ndore mama omino tobwati kende. Ah, ebinto aye Ng'ende toki mbere mosokani. ngai nki togokora bono. Abana aba, abana aba, naki mogonchanda iga lakini, eh? Eh? Anti inki bono? Ninki inche Inki bono okong'usera iga bono oro? mogonchanda iga? Mpaka esukuru mori kogenda. Inki bono Bono okong'usera? naki Inki mogosoma? okong'usera? Inki okong'usera? Eh? Inki okong'usera bono ekenene eke? Eh, eye nere esukuru? I'm a big boy bana. Yaya, eye nere esukuru nkobabori? Esukuru esukuru tikakari ase kakari. Ngochanda more. Eh? Tandi mbwa. Eh? Aa nomwana omoiseke ominto lakini ogonchanda sana. Eye nere esukuru? Bwato kende tata inki okombwatera? Nere okorusia chibesa echi mogochiesera ebinto ebi. Eh? Kwanza ebirore ebi bono okorora mbiri koiba. Tiga tata gaki ebirore ebi nebiabo Ebirore ebi oibete. ebia legend bana tiga pi. Nebia legend tiga naende tobuna igaa mbwate kende tata. Yaya etari sukuru mpaka ng'ende ase omogambi mbaswere. Omoisiori okanyoni, okanyoni omoisiori, ndete goakera nyoka esimi mwanchandire mono. Ochia koeresa bochaberi. Nachake goteba ng'aki pore gaki, amang'ana aya atarete. Inche omanyete inche notebia pore tibwati Bochaberi gose nere kondigia are. Tatizo mbochaberi naki bochaberi amaete information ya ti. Amaete pi naende kondigia are. Lakini nacha motebie ng'aki, motebie gaki nobokora bwarenge. Ere estori yarenge yobokora lakini yaerire. Yaya bono nanyanda uko noo gingosigete omwana bwa ekenyoro iga ngotwetania ore. Omanyete nagwachete okandika ebiya omanyete mpaka gochia akaba naki naki rero antivirus agobie omanyete kono atagere kono abwe ki bono oborere riria twatebete ngware tore noo torake Naende amasakara. gose naye ndagera natagete, nikabua gose kong'are chibesa, kaa kumbe nemekora yare. Aa bono egento ogokora bono, inche gochia mante nkogenda. Onye koorishwa naki omanyete gochia onye komboria ngocha gokwana egento gete iga aria. Okomochiera direct omofesi Inche? Eh. Inche mfesi Omotebi bochaberi? naki eh, embeo nere yagusete iga tuboirane no onyore gogoita omanyete ore bakombeka nonya esumu. Bochaberi takong'aka? Gese naye kwanyachagete. Yaya tata inche tingwena ng'aki. Yaya yaya yaya. Naye bono gose aye nomosacha oyo ore. Yaya, Naende no- omotayi uniform echi nomoiseke oria nache ontebi iga. Nokire omosacha ende mbare tomanyete ebinto mbire tore gokwana. Yoba aria gokarorane nobokima omanyete. Gotebe riria ntindete ong'ake obokima obosio ime ambiki nkobogontebia naragerete. Bono aye onye gagokanda inche inki arankorere? Bono rende inki inki otabwatera okanyoni ere kwabwata kwabwata onduso? Okanyoni ere atama, Abana aba omanyete banchandire inche narosire, narosire nabarabwo. Eh, bono gaki abarani mbabe abaibi gaki, oyio tari mwana one. Na inche ne step mother ya, na inche ang'atetie omotwe bobe pi. Eh, Inki kwang'akera? Nkware goakera chief rende arete abasigari babwate abana bonsi korwa ekenyoro ase eng'encho bagochesa korondo. Bono abana aba naki oroche tokobakora, otagwancha aye obarangerie obarigie ki bare amo obarete, obakwanere, ekiagera bono naki togokora oroche. Ee, inche bono nabo nateba iga, tiga ngotebi juu torore buna tokobakora. Aa nonya ere nomoibori na omwana omoiseke omino, morangerie, rangeria okanyoni, naye mokwanere buna omoibori. Na inye bono okay, onde ase nomwana omoiseke omino, naki nkobarangeria eh? Sawa naigure. Sawa bono. Yaani okanoni, omogaka oria omonene achie achie gochesa korondo, bono naiba chibesa. Ndobire buna konga headache headache. Rora bono Bochaberi nimbwate amako aya eteire. Ringo ripoti yare igoro morebi onde oyo. Boja Ntiga. boja boja, Takuna kondangeria. si unajua Otonya iga abwo amagena igoro inche ninchake gokoira nyagitari timbwati besa. mi sina hela ila nikiwa na wewe Onde ande bono okoigwa. nache gaki baba tokora tokora goko ebambio na Gake oigo tori okanyoni chibesa akoiba oche gochesa korondo. kwani ndero okomomanya Gose nakumiri. ngese na bari eyu negento gekeiga kaira irenga kaira mia mbili gose mia Chaki tatu. timanyeti mbisi erio ng'ake ere esimi ng'a obabwata nonde ase emete ime bagochesa korondo. Aye bono omwana oyo, naki bono ngogokora bono? Yaya, inche bono nakeire bochaberia esimi, bochaberia nko abarigie abakwanere, ekiagera bono mwasinyire. Tema rende gokwana ng'ora rende. Yaya, inaki ngokora naende mokora bono igo igotete esukari ementete tometi buna abanto bakoragera. Nomanyete buna nkoenda konde narema mpaka amagoko naigwa bororo amagoko. Tigire gwanserera Nyasae. Aye omwana oyo inche nagotigire nachire. Gaki aunty, orategerera, nabo nkwana nkoirere nonye na amache ekebuyu eke ekemo gioka. Gaki aunty kwarategerera gaki rende gaki. Natigire pi omwana oyo, ekiagera abana ebagotebigwa, kaa noche komanya aunty yao nagotebetie ng'a nokanga koigwa. Nosimeke, keria ogosimeka nakio okogesa inche nachire roche, ndoche narenge gochia. Igo genderera gochia ase ebinto ebi biao. Bono aunty igo gwachire? Nachire tata. Nki eke bono gaki? Bono bokanya namokanie ebi chibesa chiao onya kongasa korwa nyomba ng'a tochiese korondo tochiese korondo, bono omaa bono. Gaki bocha buna nacha ntige lakini gaki. Ayeeeee. Inche bono iga omanyete naerire bono, omanyete bocha buna kong'aka nonye ne chiadi, ayeeeee. Ning'o oromokora buna Ning'o oromotindu buna Ning'o oromochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena. Ebinto bioka nkorosetie obete. Gaki mama simete mineti kende. Bokong'u soma bokong'u siku hizi bagoteba ng'a abasomete nabo bakorwerwa chiondo. Mama gaki ng'a esimi. Esimi oko igo nkonyegacha mpaka ekero gwakorire emeremo yonsi pi gotoka bwone iga. Nonye na enamba oroche nyoe ensimi otang'akera nonye na etext yoka yaani togontomera nomboria. Nde busy 24/7. Naminto omosani oyo nakare emete ime nonya risami riramorure, takwane, Oiraneri tigakwane. kende nabo ndakobeka ande onsi, nomanyete buya. Onye okonya korara ase ng'a eboyfriend yake ere, tagwakereti. Kora iga agase, tindeti tosumbuana naye mono, eh, ntareyana nonye yaani nonye okoeyana, ntete ndore egetingiro gochia moino iga iga. Ing'o onyore gochia goikera chingaki kwayire okogenda bwoo. Baba ominto narusie yoka, otirimboke buna ekang'a nywee. Igo nochie obange rituko toende omokwane makoirana, makoenda Mombasa. Nkoenda, narengereria nateme goaka obongo bwane. Lakini nimetae you never fail me. Tomaeti. That's why nilikuchagua. Konyara gwakora egasi? Nkoenda nkore ekio nare koa, ndimokire ndabutire. Bogoria ata ndobe chigasi. Nyarinda are sumati, omweseka maridadi, lakini ethe ngware nyawe. Naki oche mama tateme? Omwana nateme. Nabo I need to thank her very much. Welcome. Onye ing'ana eyio yabete rende abanto aba bakabwatwa, tiakoba abango, inwe mogosaria chifamiri chi'abanyene. Onye oroche bono ng'enda bono iga aria, information esoke, ekero yasokire onyore tankonye buna bono bochaberi amanye naki omanyete konya natakire goika riria ngoteba iga ntebi bochaberi kenya amafuta, twetane nere, ngaitanga bono iga ande. Onye ntabete omong'aini ngateba tiga na ngocha ande baadaye ngokobwatia inde. Abarende pole, nainche nakabesa akwo natakerete tari mang'ana mange. Yaya baba, twabeka chibesa kando sometimes. Omanyete onye na oboibi nachete ngatiga, ere eng'encho mwabugete. Yaani neche mbeke at least neche ndoka na omonto. Tiakonya gontumia eng'encho iga, bono oroche okwatete gontumia konyora chibe. Bono nainche namaete gaki gose inche gose ngwatebete omonto Amaru agwo natiga. Saudi aria. Ogatiga? Eh. Nere nabwate ase nare gotete nkwaire marogoba iga. Gwatiga. Ng'otigera. Kwayatiga ase omwonia. Oro ogokora gosori aye tomanyeti mchezo wa kuigiza. Gwatiga ase omwonia. Kenya abwo, okay. Tokaigwana na abachaberi, nari ngokoira. Totaigwaneti ki oraigwe na akiru. Egento kende nokire iga, egento eke tocha gotebia abanto rende, korikire omokungu. Rigereria omokungu abana basomire tintageti mokungu gochaka koa chipampers, abana bare chiuniversity iga, ogenda onya kobutera but nkorigereria omokungu bochaberi ere ndochi Tiga riberere riria rirakea gose. Ase riakeire. Nchakoripoti. Bono ndere okomanya omwana ogoba. Omwana one, omwana one. Omwana one nasigete, nasigete buna omwana buna buna mama Tebio, omwabo. tebia antivirus akore pamoja. Aye buna omosani bwa antivirus gaki genda otebie antivirus ako aimokie omwana ori korwa aa amoire abe baba omwabo. I will talk to him. Ong'ibere chibesa igo. I will talk to him. Otherwise tulia, tulia, tulisa roho. Kira naye twara amasikani. Okay, pole pole, pole. Pole. Now, To be brief, enachire korwa pore yane. Teri maru, teri maru. Ere enchuba echang'a. Aye teri maru, eywo eya egotioka esanitizer, esanitizer. Omanyete naigwa ng'a corona nabo erairane anytime, any day soon. Onde nobwate rikong'u, ningotebi genda nyagi genda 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 okonise osaberwe tokogenda. Ningotebi genda nonye nyagitari rende bako amanyinga arabe se, iga agotioka amaru aye nondonete. Nsaberwe gintete koigora ekanisa. Ngese ekanisa ntete koigora. Maate ensa, New Israel International. Anyway, o Nyasaye tari kanisa igo toirane enkoro yaito. Anyway, bono eki kiandete aa, enacha korwa eng'ora yane. Mpore nacha korwa. Onde naro okure? Eh? Onde naro okure mwana? Ngese naye nachire koa pore. Yaki inche ntarwareti onde onde taiyo okure iga. Pore, ngese niri misbehave. Misbehave, last time gose gwantebeti ng'a antivirus noarenge na Okayo. Omo omo omosaudi. In short, in short, aye toiyo. Genda imokia ebinto biago toende mwane. You want to tell me as per now. Aupo, in short. Antivirus ako na oyo mwanamke. Eh. Aye toiyo. Akegemaete me. Lakini ingwete ng'a hani. Yarikire moro yabeire bobe. Rikire moro yabeire bobe. Yarikire fire. Togende baba. Esegi kurwanya. Ndi maega yagwe mpaka mpaka 90. Omonto akoretera Yeko chake esegi monto tatora. Nonde maega yago baba. Tokoyeaka ikokurana. Sindio. Making another baby. Eh, baby two. Rende oroche buna okanyoni kare agasumbufu. Imagine okanyoni okabere. It is a war. It is chaotic. You cannot. Eh? Igwete ng'a ebare mocho maate iga aga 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 kebute nkari. Bono iga ebare ani ani twende omonto akoretire omochiga maba yane ende maega yago insawo yarikire moro Kinyore na igoso rione. Kinyore ase mong'aine. Ong'aine gaki obo. Twende aye tofuruge yaekire moro yabeire bobe twende tofuruge Bono the information that is reaching my desk ni kuwa eh, omoiseke ori eh, tari Nere tari mokaye? Ah, ekemaene tari mokaye pore gaki Mwomera na antivirus mwakire ndimo chomante bingata. yaya yaya tari antivirus ndaire mochigetaria ase igokwanera gochaberi tokoigwana toraturisa iga ngwake anti yani narochete titeti amang'ana anti ntagete omonto obwate chiropia gose anti yani orete america obwate chirobi ai obogete nabakora egeswahili rende gitonga rigesoku ekarora koigwa ore goka musiti ebira biumuhimu sawa bono tiamenya kobora gochia naye amang'ana ekeng'e nigo okwana eyege omosabibu ngai mara kwabae ngokoriginda gose lasima tumirane ngai tokogendere namanyana namanyana kigwebanga gose nkoraikwa gose nagotetia narosi koruga amang'ana rosi omanyete nakanete abanto naende nyigwete nkong'a barobo abo ndande namotoma ndange mang'ana mocio tagete one kiarere nende egete kuona nkai gwaka machuko atete gosekia pa masa inchwango ya pore so Ng'aye mang'ana ende change. Ng'aye ng'aye ka change. akamoise kaka akaminimini gakoro kunyandiuso nakugantebe nene noare gochimwago gose bwane bono egento ngokwana tigamenya gochia naende gokoumera okonyora kwamumera ande kare ntinamora yaya kurwana kumorocho omwana onene gosinyari tigamenya gochia nambara gochaberi mara kobatumerane lakini gokonyora ritinga rinde iga ngambwatire chinguru sawa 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 Ambia bono. aya ha tianamarara Okay. niwe ebinto Bono bono ere ntobwate oboiri nere bono Ah, tata iburu bwana mirondo okagera ebitunguo yagake gochia bono oroche omwana oyo onye bono ng'aini bono riria ng'ende tango bono gatisatie family kiansoe gochia tingwaka marogoba bonye nasibire egento. Rituko riria omonto onsire timochache He's the one Eh? Aka akamoiseke kari abana gatete koiba kari kwakanataka kuiba okanyoni nkamanyeti ng'a okanyoni na omoise nere oramoibe no bado ntomong'anyete mama omwabo ache gocha Antivirus natemete chiconnection chikanga. yaya He's not the one. Ekero muziko riangete gikaba bono ng'a bono ere mabati kende. Ika backfire. Ika backfire ngo muziko rione. Antivirus ere natagete omaete Nimanyete lakini antivirus. bigasinya but anyway mbarenge amo that is the fact nende omwana ori tari bwa eh, okanyoni is not the So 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 oteta konte mukungu ori arenge omoibi? Yes, exactly. Oh, ekere okay. Ekero biasambire nabo nabo omokungu agonchorerigwa amang'ana kia ya ya omoisiko ori enyewe she's a thief a qualified thief Ika antivirus is not a thief. No, no, no. Antivirus is a a thief expert pro max. Abere is an expert lakini ase rituko eri omoisiko ori nere ochete go misbehave Lakini omanyete rituko riria nare kogechuga nyora antivirus nkomorasa narenge ase eng'encho yago. Why would you report wrong information? Kinacha goteba Injo, pole. ah, don't touch me. Why would you be giving me false information? Imagine antivirus kuna kuwa kwete liraba. Kuna kuwa 6 feet under the ground because of you, because of false information. Ikora kungaende. Bono ne hagi nero nkio konduseri muno gese mpore nare oko Pole rero ndiraro kwetega. eh nare okobeka ang'e Eh, waikiri information now you can go. Ngobeka amo. Mutika kuripoti ebintu bitayo. Nende before report ya ma, before kuripoti ya mang'ana confirm if the, if the information is correct, if the information is right. Imagine kuna kuwa antivirus is 6 feet under the ground. Naganyire omobeke 650 under the ground igere enswe 6 feet above the ground okwangire Pore. Ngoro mokora buna antivirus. Papa antivirus. Ningoro motindu buna antivirus. Papa antivirus. Ningoro mochanja buna antivirus. Papa antivirus. Ebinta gokora yetu kwegena. Ah, Tokwegena.